aha ruguuto orwa gavumenti. Oruguuto oru niruza kutwara esente nyamwingi kandi nitwija kutamu culverts lines 14. Chairman wa disiturikiti ya Ntungamo Sam Mucunguzi hamwe n'omuny'ishengyero wa Rushenyi Naomi Kabasharira nibo batongwizeho omurimo gw'okukora oruguuto oru orwa Rugarama Ruyonza orubaire ruri omu mbeera mbi. Engineer, nyowe naiwe ebintu tukabiragaana, esente ziriho, niinyenda ngu oruguuto oru rukorwe rwije rumare emyaka endiijo nk'orutaire koraasi. Waratutizire aha kwigura oruguuto, mwahurira? Mumanye ngu ebi twaragaine nabo turagizire tuta? Haza nizo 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 emanja zitagizire zita? Kabasharira naagira ngu purogyekiti ezimwe ezirikukorwa omu ishaza erya Rushenyi nk'okwombeka kamina aha kitagata kya Kyafora, amashomero hamwe n'enguuto ebingi tibiri aha mutindo. Nyowe wakora birungi ninkwebaza kandi wakora kubi ninkugambira tiwakora manyanga so nikwo Ruhanga yampangire. Sam Mucunguzi ori Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti egi eya Ntungamo naagira ngu haine contracts ezi arimu naaza kushazamu bwanyima y'abu yaazikwasize kuremwa kutandika kukora emirimo yaabo. Engineer at least nareeba nareeba commencement letter kandi commencement letter naraaba nomugira ngu okagimuha ebiro bitaano by'okwezi kw'okubanza hati hahaho omwezi atakagizire ki? Enguuto nyingi omu disiturikiti ya Ntungamo zikiri omu mbeera mbi n'obu zimwe disiturikiti eraabe etandikire kuzikora. Amakuru aga gashakwa Erias Rutugusa.